Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Novembor 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Israile Jabaliya cóor hoódde yíanot mazé mariyóre goillé goi. Goto hailla furu dui dinor mazé Jabaliya hoódde yíanot Jabaliya ekkán refugee camp asé, arekkán Jabaliya cóor asé. Refugee camp cóorot maijjé de no, refugee camp hoódde yíanot mazé mariyóre 20yan foijjonto gór nuksan óiye de, ére 700 manúic, 700or uore manúic moijjé en hoódde. Tóile aró beci manúic thuai no faren. Iín maincé no dekér, éilla hono no. Zattú power nái, bol nái, goríbolla kiccú nái, íte eddur, ítattú eddur fet furedde óile, zattú beggún asé, ítattú aró beci fet furedde óibo. Sobsete hítaralla zodi tuáñttú kiccú ham gorá foredde héndilla óiye de óile, dua sóida do de, héçe bútore uggúar mazé taralla dua goró, "Ya Allah, tui Folostinire rahmot gor. Ya Allah, tui tarare gaibi modot de. Amin." Sóidat mazé ehene fet furani dahái faida nái. Komse kom imanor jozbat asé de óile e ham goró, faidat táiba. Tuáñlla yó eçe. Israile mariyóre Gazzar gate foijjonto foóñiccé goi en hoódde. Gazzar gate hoódde sázai raké de ekkán cis asé uá. Héçe foijjonto foóñiccé goi en hoódde. Motlob, honó duní mikká, sarí mikká mariyóre aiccé de no, uá siri aiccé de, yían mazé hodún tarár manúic asé en hoiyé. Tarár manúic hondin 240 zon hozon zin manúic ítara dóri loi aiccé, manúic iín yót asé en hoiyé de, eçe. Ar goto fóru ó dase, Hamas olar hóborottí hoódde, Israilor bombarir mazé háñt zon manúic mara giyé. Ítara dóri ainné de eçe. Aró korib 30 zonor uore gáil óiye. Ítara manúic ínoré súraibolla aiyér en hoódde. Yían eçe surum banaiyé, surumor bútore ítarare golai aijjé en hoódde. Zindigit fúçai no faribó de héilla thañgariyóre fú diyóre de asé uggúa guli mari fúçai feler. Yíanolla bóliyóre ítara dhoor aró. Mogor aiyér de, uottú lamattú duní dahottí mariyóre aiyér de, tolla tará góli goi farer. Toi ítara eçé gólile yó filingor thóñc óiye, untú ítara uçé hámla gorér. Tin sair zon, tin no sairgúa paáte gorér. Eçé hámla foóñti. Decór bútore, Israilor mazé decór bútore manúic bicí dase opposite óigiyoi, uldho óigiyoi. Decór bútore manúic opposite óigiyoi. Tóu dase tará uzam baát táikke. Zará focímor dec ókkole bol dil, ítara yó ehón bol uldha mager, mana goittó aiccé. Mana gorér ó, maincé deké fán, turamura gorér, fúne fán, suge suge sai mana goittó aiccé de Antonio Blinken. Manúic ókkole héilla báfer. Tóile honó mikká zai no faribó de héndilla ekkán rasta óigiyoi Israil. Duniyair mazé honó decót mazé ozom no goríbo de héndilla ekkán rasta óigiyoi. Mogor héndilla fottí decót mazé zeçé zeçé Israili citizenship asé, intu intu manúic ókkol aiyóre eçé reserve force ziín asé, baza, hodún baza force, training di diyóre giyói de manúic ín beggún aiccé. En hoódde riya, 4 lak, 4.5 lak manúic ín aiccé en hoódde riya. Ar Israil mazé manúic, Damicko hodún manúic nai niya, héilla manúic ínoré dase tuáñr zan basaibálla buli hoi, zon zon átiyaror harhána ekkán, duan bese de harhána ekkán ottí dase kini lor. Kini no fare de ítara mana de, nizor gín nize sómolibálla. Filistinire yó ókkole maitto gile mara sómolibálla, ítara yíantu átiyaror handho ekkán, harhána ekkán ottú kini lor. Kuli di raikké. Amerikar ziín citizen asé, híinoré loi zargói. 1200, 1400 foijjonto Amerikar citizen asé, Amerikaye hoódde añára tuáñrare sára felaiyum. Loi zaiyum benkor. Lekin Israilottú uor mikká uçí no farer plane. Neilto no der, airport báñgi felaiyé foila marar mazé. Kiccú asé, kiccú asé, hintu zaibolla, baár decór mazé neilibálla Israilor sorkare bon gorí raikké maincóre. Ekkán plane neiliyóre Racia giyé de, Kiyé 400 teng hoór, kiyé 300 teng hoór, plane yíanot gorí manúic jan basaitó giyói dé. Éçe ítara jan hóraf gorí felaiyé, ítara éçe na neela gola beggín bon. Raciar presidente hoódde, fosímor dec ókkolor uskani donor zoriya aziya e hálot ódde Israilor manúic ókkolor duniyai bekkúa, ítarare hunikiye dei no faredde, ítara uskani, fosímor dec ókkole uskani bol donor zoriya en hoódde. Lekin mana no gore. Tuáñra en no goijjó, en no hoó. Fulic fiyade kiccú ósile yó, mane, uottú, bútottu sóolile yó, uottú no sóolile endilla eriya. Misire rasta eri diye, kissú biyari megolaiye 300-400, ar kissú baár decór citizen mitizen, ar kissú manúic eçe golibolla foñtor mazé uzir óiye. Te zarár lombor aiyé hítara ba goli faredde eçe. Zaráre golibolla Misire ezazot de, ítara goli faredde. Ene gate kúli diye duñri golor boi de en no. Zar lombor aiccé híte goli faredde. Lombor no aiyé de íte goli no fare. Mogor kissú ambulance golibolla ezazot diye, ín goille, 400 foijjonto, dase biyari mane duk paiye eriya, en hotá. Tóile ere bútore aró bout beci hotá ókkol asé. Ki sinor mazé aró beci dase kando korom ókkol loiye ar kissú bañyore nizor torfóttu hoi. Duniyair maincóttu fet no furedde héndilla zodi tuáñra buzó dóile no, bekkúnottú fet fure. Yián kando endilla goríyore, dase Arob ókkole moran dasor mazé endilla gorí sairiye. UN e hoódde world crime goror, UN or secretary ziba asé íbaye hoódde world crime goror, genocide goror, Israeli, Israel ókkole. World crime goror, genocide goror, tuáñra Israel ókkole en hoó. Tóile cis yíanor mazé, goródde cis yíanor mazé, dase dóromoró añtkibolla ekkán zu asé, muckil ekkán foribólla ekkán rasta asé, yían gorábar. Toi biyaram yían guñça duniyai musolman dec bekkúa sai zaibo bóliyore hunikiye eçe át no der, mor kiyalor mazé. Át no der. Mogor dil beggúnottú asé, ham beggúne gorér. Turkir mazé, Turkir raza nize baze kucíc gorír moidanot lami hortal nize baze gorér. Fosímor dec ókkole Hamasore accá en bata ma en hoór, hóraf manúic en hoór. Turkir raza nize baze hoódde, zar dec tattú basaibálla hók asé, hóraf manúic no. Ítara hóraf no. Ítara, ítarar dec basaibálla, koum basaibálla kucíc gorédde en hoódde. Ítara hoódde no, baáttu asé, eçe hono baáttu no, ítara ín uiththé de en hoódde. Rohingyar thaim oçer dóil. Tóile Rohingya ókkol ín tu kissú sebok loo na. Manúic morer, híinore basaibálla hodún toñca toñca gorí gorí hotá hoóila de. Ítara kissú ín tu sebok loo na. Sebok híinor zoriya guñça koumottú faida óibo. Tuáñrattú sebok loonor dorkar asé. Sámme yó endilla. Edda hottí manúic moredde óibo, ar edda hottí Rohingya thaim oçer fóuc mura haindat boi táikke de óibo, ar edda hottí maiyafuaindóre rape goredde óibo. Lekin ítara uitarare basaitó no zaibo. No zaile yó, ó dase hotá iín tuáñra hoói no faro fán, no hoó fán. Ítarare basaitó ká no zor en no hoó fán. Nizore nize salak buli buzíyore hotá iín hoiyé de óile yó, yá soó na. Folostinor mazé maiyafuain, morotfuain bisái mari féledde. Eçe hunikiye basaitó no zadde, hadis Kuran no buzedde, no zadde né? Bekuf ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.